Ég byrjaði að fara á völlinn með afa þegar ég var kannski 3 ára. Svo bara fór ég að spila. Golfið magnað. Maður getur spilað við sjálfan sig og líka alla hina. Pabbi og mamma að byrja. Ég þarf svolítið að segja pabba til, slaka á og svona. Mesta fjöri nú að spila öll saman í góða veðrinu á kvöldin. Samveran, leikurinn, útiveran, hreyfingin, keppnin og ástríðan fyrir alla ævi langt. Golfið hefur þetta allt.